Ua tapa foi Tulia i tata o le faapolo ma le faasagi a o se viiga o le Atua e pei ona alofaiva i ai le aufaigaluega totofi a le Atua, aemaise o le atunuu o Samoa i lenei aso paia o le Alii. Faamalo le tautua i le Atua, malo foi le onosai. O lea foi ua tatou toe feiloai i le tatou polokalame masani, le Aso Sa muamua o Me aso 7 2023. Talofa, talofa, talofa lava. Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu o Bidwill i Sini, Ausetalia, vaalua ma le 240 94.3, 88.0, le auaunaga a le Telesa, le ataata noa a le Telesa Crichton, ma le auaunaga o lo o tautuaina ai so tatou tofi o Samoa, te maimoa mai tala o mea o tupu o le a tupu tautupu mai Samoa. Fetalaiga ia Molioo Andrew mai Melepone Ausetalia, ia ma le tautua faapisinisi, se saunoaga i le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, le Susuga ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Naioti Aiono, Dr. Sailele Malielegaoi, fetalaiga i le ia Mulitalo ma le faalauiloa a le Kamupani Telefoni a le Digicel, i auaunaga ma faamanuiaga mo le mamalu o le atunuu, si mea tunu ma si mea ota e maua ai le ataata mai le hero o le polokalame, le Afioga ia le alii faipule o le itumalo Faleata 3, le Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi. Taualuga loa i tala fou mea moni faamaoni mai le ataata noa a le Tesa, a o se aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu, faaiuga o masina taitasi. Viiga o le Atua soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Faafeiloai atu ai auauna tofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau Afioga Patele Makosi Hazelman, Patele ma Patele, paia le ituaiga sa uma lava. Talofa atu i le Afioga i le Tamaitai Sa, Sister Akenese Faleono, aemaise le maualuga o le Ekalesia Katoliko. Feagaiga o le Maota Samoa, viiga o le Atua. Lau Susuga Reverend Esau Viena Leana ma le faletua ia Upulasi, Afioga i le Sea o le Ekalesia Metotisi, aemaise susuga i tausi Matagaluega ma faletua, maualuga o le Ekalesia Metotisi, susuga i toeaina o le Ekalesia, le susuga i le toeaina o le taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi. Reverend Faaomomo Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka. Faatalofa i faafeagaiga o le Ekalesia EFKS i susuga i toeaina, aemaise le maualuga o le Ekalesia EFKS. Le susuga i le toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina. Malo le soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG i le Itupalagi ma Samoa. Faatalofa atu i lau susuga Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii. Talofa foi i le toeaina o le Ekalesia Samaria Agalelei, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria. Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana. Reverend Awatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Faatalofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itupalagi ma Samoa. Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae. Pastor Ainuu Muliaga Aviisavainaea ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu. Ekalesia o le Au Paia o Aso Gata ai, Molimau a Ieova. Ekalesia Soofaatasi, Kanana Fou. O a uma Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua, malo le soifua maua. Faatalofa i le saofaiga a tama ma tina malolo manumalo, Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, Reverend Savailoto ma le faletua ia Perry Seloto, tina malolo ia Pevi Taotua ma Uaiseaso Faumui, Logotaeao Mulipola Faleomanu Savainaea, aemaise foi le tina malolo ia Kasalautele Toomalatai. Faatalofa i le aosinasina o le atunuu, malo le tatalo, malo le tapuai. Faamalo foi i e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, le malo le tali gasegase, ia malo foi le onosai, taotaomia pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga. Le galo si o tatou atunuu pele o Samoa, i ai aiga uo ma e masani, Afioga i Le Ao Mamalu o si o tatou Malo, Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo. Talofa i le paia o Aiga ma Tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tapuaiga a le motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa, ia aemaise le tou vaa na le i mafai ona faasaina. O oe ma le Tulafono i lau Afioga i le Sao, Leota Suatele Tufele faapea foi le faletua ia Sua Vivian Tufele. Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, ma le mamalu o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Malo faafetai i le HRPP supporters, lagolago malosi i le itio o le Maota Samoa. Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa i lau Afioga Polofesa Dr. Afualo Luagalau Faletauloa Manu Wood Salele ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le Tautua Samoa. Afioga i le Usoalii ma le tapuaiga, Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu. Malo le lato i le ea ma le lato i le ala, le malaga manuia foi a le fetalaiga ia Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, faafetai foi le faioso. Alofi Popo Olepa ma le faletua, Tuu ma le faletua ia Viena. Afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli. Tina matua ia Telesia Sekolasi Tikatoo, faafetai lava Telesia, Ailini Tipa Ropeti, Miti Edward, Seumalo Fereti Fuga, Asovale Faalavaau, Aolele Matapula, Maria Akiau, Julia Moli, Fetalaiga ia Tiotio Inuesa Paula Band, Elisabeta Marslin, pea foi Selina Aling Nahio, Nanai Faumuina Leana Tupufia, aemaise foi le faletua ia Moananu, Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa, Tama matua ia Tapuai Lefau ma Pepa, Gafopula Saluatele Moas ma le tausi ia Susana, Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fredden, Tama matua ia Papaliitele Muagutu Tiapunaolo Tago ma le faletua, Felisa Senio Tautolo ma le faletua, pea foi Laufili Arona Faigafa ma le faletua, Vaasili i Fiti Fulisia i Nuetele, Ili Faasootau ma Matau, Toalima Pope ma Faiainoa. Malo foi le tapuai lau fetalaiga Papaoalii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese. Fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu, faafetai mo lenei aso. Viia le Alii i mea lelei uma ua faia. Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, ia aemaise foi Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito. Faanaea upu o le Vavau Aii ma Faamalu. Tama matua ia Seiulialii Lagolago, Fatialofa Povi Fatialofa ma Seiuli Faleula. Faletagoai pea foi ia Mati Malaga o Ma, Sitivi Upati Solomona Solomona, Fonoimoana Fonoimoana Lagaaia Pelesauma, ia aemaise foi Petronia Salele, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Susuga ia Peni ma Ianeta Motunuu, Tiosa Faatonu Niumata Maumau Salafa, Heni Welese Maumau Pega e alu i loku, Heni Welese Atalina Atalina Patiole Sitaoa, Toa Mataio, Onosai Tufanatu, Eti Maulalo, ia, alofa tele atu mo oe Eti. Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le tausi ia Marina. Afioga ia Tagaloa Tasesa ma le faletua. Falanaipupu Panipasa Faapoi ma le faletua. Taofiga Fuimaono ma Taian. Sagala Apelu Seaso ma Selesitina. Venikuva ma Anita Siliva, pea foi Leuii ma faletua ia Peta Salue. Mulipola Mose Maria Ulai, Finau Moni, Peretiso Moevao, Vaitovi Filemoni ma le faletua, Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, Tina matua ia Pepe Siitia Epa, Tuala Maria Blakelock, Uliuli Tavai, pea foi le faletua ia Laine Leata Tipi, Saipele ma le faletua ia Anofale, Lolo Matauama ma le faletua ia Gafasefulu Pauli Ului, Olomanu Usini ma le faletua, Paepae Lelei a le Malietoa Tolu Esera ma le faletua ia Trish, Tuifaasisina Laulu nai le Vaotele Uepi ma le tausi ia Sita, Tama matua ia Pitone Talofa Pitone, Manualii Aso Fa, Vaifaiva Setefano, Tauvao Rivo, Tauvao Esekia, Taatiti Moki Siota, Faivaaiga Leana, Le Afioga ia Tuifaasisina Birkin Tauvao Hido, Namulauulu Esera ma le tausi, Faatili Tamausu Patolo ma le tausi ia Matalena, Faigafa Misikei Eneliko faapea foi Vaosa, Lofipo Siamoa Peilua ma le tausi ia Rosita, Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma Faaumu, Talaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule, aemaise le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, Fetalaiga le Falefitu, Liovoli Tufuga ma le tausi ia Natia ma le.